Tikhulupirira kuti ambiri tatsata bwino za uthenga wa imfa ya Joseph Pesci. Joseph Pesci anamwalira Thursday pa 12 February 2025. Komano enabe kumazakhala mafunso kuti kodi a Joseph Pesci anali ndani. Ayi ndithu makosana, a Joseph Pesci anali munthu mmodzi amene wakhala kumenyera ufulu anthu kuno ku Malawi. Malemu a Joseph Pesci anali mgulu lija limene limadziwika kuti Economic Freedom Movement kapena kuti EFF. Akhala agwira ntchito limodzi ndi a Edward Kambanje. Nde iwo anatisiya Thursday 12 February 2025 ku KCH mu mzinda wa Lilongwe, ndipo atisiya chifukwa cha matenda a kidney failure. Nde mwachidule nkhani yokhuzana ndi malemu a Joseph Pesci, iwo watu akhala akumenyera ufulu anthu monga mmene tafotokozera kale kwa nthawi ndithu makamaka polimbana ndi transparency and good governance. Andi anali munthu mmodzi amene anaphusha kwambiri nkhani yokhuzana ndi ndalama zimene aboma anayika mu chaka cha 2024 kuti amangire chiliza cha malemu a Gwanda Chakwamba, chimene ndalama zake ankanena zona kuti ndi 2.7 billion Malawi kwacha. Nde anali ndithu kulimbana kuti ndalama zimenezozo zachuluka kwambiri, itokhala njira yofuna kuti makosana amene anali ku nthawi imeneja kuti atapeko ndalama zimenezo. Nde ankalimbana ndithu kuti ndalama zimenezo zina atazisuntha apitise ndithu kukagwira ntchito zina kaya ngati kumangirako ma school block kandi kuti zipatala choncho, komanso anakatha kugulira ndithu mankhwala ku chipatala. Ndi nthawi imene ndithu anakhala kuphusha kwambiri nkhani imeneyo, kuphatikiza pamenepo tikakumbukiranso mu nthawi imene anthu ankapita ku zisankho mu chaka cha 2025 paja kunali nkhani ya Smartmatic. So mmene zinkayendera nthawi imeneja analiso patsogolo kwambiri ndi anzake achina Edward Kambanje kulimbanatu ndi adindo nthawi imeneja makamaka pa nkhani ya Smartmatic. Paja ankafuna ndithu kuti apangise ma demonstrations ku Lilongwe. Anakhala kulemba zikalata ndithu kwa nthawi kulimbana ndi akuluakulu pa nkhani yokhuzana ndi Smartmatic ndi zina zotero. So ndi munthu mmodzi amene wagwira ntchito yotamandika kwambiri ku Malawi, oti sitingamuyiwale ngati Malawi potengeranso ndi service imene anapereka ku dziko la Malawi makamaka kumbali yomenyera maufulu anthu. Komano chimene chazakhumudwitsa kwambiri ndi a funeral service provider amene amadziwika kuti Goodwill. Zikuona kuti apanga chipongwe kwambiri kupangatu chipongwe malemu a Joseph Pesci makamaka nkhani yokhuzana ndi mwambo mene zimayendera. Tate ntionereko kudandaula kwa kubanja mene adandaulira pa nkhani yokhuzana ndi mwambo umenewo, kenako timalizeni nkhani. Ndine Mr. Lufandika, ndili ku area 49 komwe ndaluza mkazi wanga Joseph Pesci. Ndi zomwe zikuchitika kunoku sizinthu zosangalatsa. Ifeyo tilokhumudwa kwambiri, tilodandaula kwambiri ndi zomwe zachitika ndi Goodwill, chifukwa m'bale wangayi anapanga dedicate kumapereka ma premiums yake ku Mazimu. Ndicholinga kuti nthawi ngati ino ikazafika zizakhale zinthu zisavuta. Komano zomwe zikuchitika kunoku ndi zinthu zachipongwe. Ife chamamawa tapita ku Goodwill kucha olo kuti atipatse bokosi chazina zinthu zoti zovuta. Takhalako almost mwina 4 hours tikudikirira, koma chonsecho panali cover ndama yoti iperekedwe 2.8 million yomwe Mazimu imene kulipira, including 500 yomwe inali shortfall inditapereka. Nde tatero tafika kunyumba chonchi tupeze kuti mwambo waenda bwinobwino, tamaliza tidikire galimoto yoti inyamule maliro kupita ku Blantyre komwe tukayika munthu oti anali pa VIP, tupeze kuti galimoto yachokapo. Tifufuze ndi omwewo, that was 3 o'clock, apa tukamba sa 6 o'clock, almost 3 hours. Maliro ali pa mvula anyowa 3 hours apapa, zinthu zoti zochotsa ulemu. Ndefe ndidandaulo zomwe zachitika zinthu zachipongwe, moti even up to now sitinapezepo transport iliyonse yoti iterani itipange cover. Tidakalodikirira kunoko ngati zoti mwina zinthu tuchita kupempha, nde zinthu sizinachitike zinthu zabwino. Ndiye next time izi zisazachitikeso kwa anthu ena, chifukwa zomwe zachitika si zinthu zambiri, si zinthu zabwino. Iyi ndi trauma yomwe yachitikayi. Otherwise ife anthu tikulira panopa, instead of kuti tipange zolira koma tili apapa kumapanga za drama izi zinthu zochititsa manyazi, as if kuti ifeyo mwina zinthu tichita kupempha. Anthu ena msakapa ndireso chifukwa mwina kutheka mupangira anthu ambiri zimene zozo, koma sizimatero mu business.
It's okay. Maneve zokusangati sindi masekerera iwo wamene amatimangira trade office kwa kuti ndiyo mumaone ma services ake atiwa hapa amene tinganewo ti the service providers na this quality service mulide ujeni stand mulide tray mulide mpando anthu atakukhala Tichambulemo drone. quality yiji sikhado yabwino achiji ayi chabwino tamva komanso taona zimene ayankhula amene akutenda kazi nawo amalemu a Joseph Peshi. Nawo apapato tisaname sizinaende zinthu zochititsa manyazi, zinthu zosakhala bwino kukhangati kuti samapereka premium komanso tikamvesera bwinobwino zimene ayankhula amene akuzakamba zonena kuti analitopa VIP, meaning to say kuti service imene amene akupereka ndi kuti inali ndithu yogwirizana ndi VIP. Komano zimene zachitika apa ndi zinthu zosakhala bwino. Komano kwa magayi inoyo a Goodwill ikhupira kuti ma agreements anu ndi aniko kanda kuti awo amazimu muli ngati ma primary service provider. Now contractual and ethical obligation yanu ili pati pamene papa. Anthu pamene pa akudandaula za transport kuphatiza pamene po coffin ndoti mwachedwesera kwambiri maina yakuti anthu anyamuke nthawi yabwino azipita ku Blantyre azi amene ayankhuliramo kopezeka zonoti inoyo kunalibe kuti mupange zimenezo. Apopo akukamba zonena kuti mwachedwesa kuwapasanso transport amakamba ndithu kuti coffin yakhala ikumenyedwa mvula pamenepo. Tikaonanso galimoto imene mwapereka ilibe zipangizo zokwanira bwinobwino zokhuzana ndi kupanga lift coffin imene ndi zina zotero. So pa zimene mwapangazi anthu apanga ndi trust bwanje magayi. Anthu amapereka ndalama bwinobwino kupeza zoti no ino mumakapereka service yopoira ngati imeneyi. Mesa mangoena kukwanirisa zimene magulizana ndi kuti ndi amazimu ndi aniko. So pa zimene zachitikazi ndi kuti magayi aniko komanso mazimu ofuna mupangeso review bwinobwino nkhani yokhuza ndi contract ndi magayi amenewa a Goodwill. Tikatsatiranso bwinobwino mbiri ya magayi amenewa a Goodwill zikuoneka kuti mbuyomu anazalipitisidwanso ndalama yokwana 68 miliyoni mala kwacha ndi bungwe lija limene limaziwa kuti CFTC. Chifukwa chani? Chifukwa cha zochitika zakenso ngati zimenezi. So magayi apapa tisaname zinthu sizinaende bwino pamene papa. Akubanja pepani kwambiri pa zimene zakhalira pamene pa sizinaende bwino. Komano chimene chikuyenera kuchitika ndichonena kuti inoyo mungopanga file a complaint kopetesana ku bungwe lija limene limaziwa kuti CFTC akuthandizani bwinobwino pa zimene zachitikazi. Kuphatikiza pamenepo ndikuti mwapangeso report magayi amenewa komazimu ngati mmene mwafotokozera kalemo. Komano complaint ofuna kuipanga file ndithu ku bungwe limene la CFTC. Magayi amenewa ngati amapanga zimenezi asiye kupanga zimenezi alandire chilango ndithu ngati mmene alandira mbuyomu chifukwa sizoona. Policy ya VIP sikuyenera kuti anthu azilandira treatment ngati mmene. Komabe kwa itakhala zoti economy classic whatsoever iwo ngati munthu amapereka premium bwinobwino palibe chifukwa chonena kuti azilandira service yofoira ngati mmene apangiramo. Ayi mmenemo ndi mmene nkhani zake zikuyendera apapa. Tengoti mzimu wa malemu Joseph Peshi ose mumtendere. Nkutheka Roma kosana muli ndi maganizo pa nkhani imene ngati maganizo amene alipo ofotokoza no comment section koma mulemekezaso maganizo anzathu. Saiwala panga like video imene komanso panga subscribe channel imene ja Fox News kuti nkhani zambiri zikamachitika ndithu zitakufikirani mosavuta.